KRISTIAN ṭHALAI PAWL Mission Vengthlang branch member tele clear to te in zavain kanal pa iswa Krista mingin chibai vek ule tunjuma hian KGP KUMPUAN THUPUI HNIHNA Pathian Hnaih Pawimawhna kan zir ho don ania Bible atangin Chhiar tur hmunhni tarlan ania lo Chhiarila amsa in Johana bungsom panga chang khata tanga changa ke grep hrui taktak kani kapa a huan enkawltu ani ka zawmpui Peng ra lo apiang apai thina ara apiang tithianghlim thin ara tam lehzual nan hnena ka thusawi avang chuan tuna po tithianghlim to pangani keima omreng ru ke po nang mania ko omrengang Peng chu grep hruia a omreng lo chuan ama in ara theilo ang bokin nangni po keima a in omreng lo chuan in ra theilovang ke grep hrui chu kani nangmani a Peng te chu in ni tu po keima a omrenga ke po ama a ko omreng na chu chumi chu tamtakin ara thin keima lovin engma inti thei si lo tin heprai bungli changsom parukna chuti chuan zangai na kan hmu theina turle pui kan ngai huna ṭanpui na khongai na kan hmu theina turin khongai na lal thut pha chu hwai takin inhayang u pathian in thu kan charte malmin somsa krose amen chung thu hi lo chhar zom ngal meila kan pathian hi pathian engkim ti thei ami te ngai saka an thatna tura kong tin renga thok thin ani ama kan hnai lo chuan kan be pop thei lovanga adu dan kan she thei lovang athil ti theina le a thatna te shia a khongai na changve tur chuan pathian hnai hi kan ti mak mo ani le pathian hnai chu enge atulna pathian hnai chu eng anga poimo nge ani hengzona te hi tuntu ma hian kan chang don ani pakhatna chuan swal hnena ani Jacob abungli chang saria khan diabula do dal ru ti chuan atlan bo sanang chu pathian hnai ru ti chuan anin anhayang chu ti kan huwa swal hi kan dowa kan hne chuan pathian kan pol theyang pathian hnai awangin swal kan hne theya swal thil ti theina te kan tunwai kan da chuan thole nun thil ti thei kan neyanga pathian KAIHHRUAINA hnuaya thlamwang takin kan omang ke mani ngo chuan swal hne hi a harsa a KRISTIAN hnena kanin hlan hian raldo turin kanin buat saya hnena nun nei turin ma kan na tranchi ani hemi ti hlo thling tur chuan kan chakna pathian hi kan hnaya athil ti theina chu kan nun hruai tuwa kan man angai ani pathian chakna rin chan tu ten melma an hne thin zol nei eliza khan ba al zol nei zali sumnga le aseri zol nei zali zat pe tur khan ama chakna ring lovin pathian anhaya lalpa thil ti theina ro pui a outla a hnena achangta ani kha pathian chu akianga a omreng englai po a ama vengtu le ti chaktu ani sia asia a pathian chakna rin chan tu ani awangin melma te chu ne sakin a omta ani swal apun mek na khovela hian pathian hnai hi kan chakna ani ti shereng ila swal chu eng anga na sa po in ron thok ma se min ti chaktu pathian awangin hnena kan changze lang pani na khongai na don na nar ani he praizyak tu chuan chuti chuan zangai na kan hmu theina turle pui kan ngai huna ṭanpui na khongai na kan hmu theina turin khongai na lal thut pa chu hwai takin inhayang u atia pathian khongai na hi thu ka kan phu lo mangai na ani chu changve turin ti tur kan nei fa in adil hun nga ka pa in thil thata ka thur khiaw ang hian kan pathian hian khongai na kan don theinan ama chu hnai turin mindu ani kan kholo na le fel lo na awangin ahlia khu na kan ngaya chumi changtur chuan pathian khongai na lal thut pha chu kata ani ti in hwai takin kan hnai tur ani marile marthi te hne na lal iswa alo lu khan mari chuan lal iswa kianga om athlanga abula athuchut mai alai zonu mar thi ero chu thil dang bai pui rengin abai phili ani kha iswan mari afaka marin chantra athlang ati mari chu avahlim em iswa ke bula athamwang the ti kan hu lal iswa kam chwa khongai na thu te chuan adilomin pathian khongai na thuk tak chantra achangta ani pathian hnaya om mari chuan khongai na ro pui tak adong ani pathumna pathian hnai chu ra chwa theina ani bible la pathian hnai tu te nuna thil langsar tak chu ra chwa nun an nei hi nia abraham te joseph te moses te paul te nun kan thlir chuan pathian an hnai awanga ra ro pui tak an chwa zia le midang te ta na mal somna an ni zia kan hmu pathian an biak po awangin midang te ta na dil saktu an nia pathian an biak po awangin
midang te chandam tu anni lali swan tu po ke ma a omrenga ke po ama a ko omreng na chu mi chu tam takin ara thin ati hei hian ra chwa turin Pathian Hnaih reng tul zia min shil chiang hle mei kan chakna le kan til ti theina hi afam kim lo hle a kan thahnem ngai na le beivak na hian top chin anei thin mangai na top nei lova min mangai tu kandal pa iswa Krista Hnaih tu ero chuan Krista mangai na anun chwa pui thina ra tam tak a chwa thin ani Pathian Hnaih omte nu na chuan Krista alal thina chu chuan midang te hi pa la iswa hnena midang an shrai thin Africa Ram missionary athi thlenga Africa Ram om David Livingstone a hi Pathian rongpol tu ro pui te zinga Chhiar ania ama zuya a chanchin ziak tu American chanchin bumi HM Stanley apo khan David Livingstone at tlom ziate mangai na nga ziate a thahnem ngai ziate a muin iswa arin pha ta hial ni inan soi keni po hi Pathian Hnaih omila midang te ta na zo thamin zar kan chwa nge yang ra chwa thelo chu pai chwa anni anga ra chwa thin ring tu chu mal somin a omang kan ra theinan Pathian I hnayang u palina lotlin na bul ani Pathian chu lotlin na kongmin ko mu tu ani Pathian shwai omte chu thil tia mal somin an oma an lotling thin hlasiam tu chuan ama alon hun apianga ropuin kan lang ve ang atia kan nunin Pathian ropuin a le thil ti thein a pho chwa rwalin ke mani ngei po ropuin kan lang ve thin thu fingte bung som bruk chang thum na chuan I hna te chu lalpa kolti ro ti chuan I thil ra man te chu ti nge in omang ti kan mu hei hian Pathian Hnaih tu te chunga Pathian mal som na asoya Pathian tri na nena hnena kan hna te kan koltir chuan hlotlin na min pek atiam tlatani hlotlin na chu Pathian khongai na le mal som sakna awanga kan chan ania hlotlin na chuan he le mal som na chau ni lovin taksa rilru le thlaraw lama mal som na kengani kan finate chaknate thil ti theina te hi atlem hlea kan theipa ka chuang thin chu kan Pathian ani chu wangin kan Pathian hi bel tlatila hlo chamin min siam lowang kan thil ra man na zong hlotlin na chu Pathian ania engpo ti donila Pathian tri photila fin na in min thwa manga kan ni tin na po kan hlotlingang Pathian kan bel tlat chuan taksa rilru le thlarawa mal som sakin kan omdonani tlangkom na Pathian Hnaih hlok zia le poimo zia soitur tam taka oma tuna kan soite hi chu chungzi nga thil then khat chawania kongkhar bula bokreng swal kan hne theina chu Pathian Hnaih hi nia akhongaina ro pui zia le kan shiata kan chan theina po Pathian hnena kan tluklu zel hi ani ke mani ngota kan tlin lo midang te zo thamzar kan chwa na tam taka kan ra theina chu Pathian khongai na tho hi nia kan ni tin na le rong bol na ate hlotlin na min petu chu kan ring Pathian hi ni hengti avang hian fakla siam tu chuan ilama min hi pro o ka Pathian cross ri ompu pu in kalong na yang kala sak zonga hian ilam hnai ka di lang ilama min hi pro lalpa Pathian ti in Pathian Hnaih adu zia alo puang chwa kani he la hi kan la ani ve reng theinan ni tin Pathian I hnayangu khang song kha kan zirlai bu chung om chu nia soiho tur te hi pania oma lo char ho leila pakhatna tunlai thalai te hian Pathian Hnaih Pawimawhna kan shitokin kanin sha em panina Pathian Hnaih lok na nia kan sha te soihuila kan soito bak soibel tur kan sha ta piang te soiho ni se Pathian Hnaih Pawimawhna shang chiang taka zia kan ngai thla a ka beldu chu Pathian Hnaih hi thamwana narani ti hi nia kanuna har satna te buana shang te tok thei cheu kan nia taksa shi se lo na awang te in mo midang te nena kanin lai sina awang te in le thil dang shang awangin hun khir tak tok thei kan nia tin he kan sha tagin tun la ya shileng awang te in le borak chalo dang shang awangin nun phung pa ngai om theilawin kan omania hengte hianin mimal nuna thui takin min ngong theyang ti arin omani heng zonga hianin engkim ti thei pa Pathian kan lama atang ti hi shanon le ila ama chuanin kan hnai thei turin kan bula a omrenga ring lo tu ten an sha thiam phak lo thlamwan ni hi ke ni chuan kan nei theya thok le khata kan har satna te lakyanin omlo ma seng
kan pathian kan hnai phota alam kan hoi phot chuanin anin engkim min lo ti sak zel thin tunjum kan thupui zir tangkhan pathian hnai pawimawhna te Chhiar le ila kan thupui zirte pathianin malmin som sakro se amen